Amakuru avuga mu nkino tuyahereye mu rukino rw'umupira w'amaguru aho umugwi wa Vitaro ubandanya imyimenyerezo witegurira ihiganwa rya Primus League hamwe n'urukino rutoroshe uzobahuza n'umugwi wa Young Africa wo mu gihugu ca Tanzania beruka gutombora mu nkino za CAF Champions League. Sao Paris amenyereza umugwi wa Vitaro avuga ko naho umugwi wa Young Africa usa n'uwo basumvya igihagararo ngo birashoboka ko bawusezerera bakabandanya ihiganwa. Turavye ingene Yanga yiteguye, turavye mu mwaka uheza aho yageze mu nkino za CAF, nibaza ko amahigwe ntitwoba tuyanganya na Yanga, mugabo umupira ntituvuga ngo namahigwe, umupira turakina hakaburana babiri hagatsinda umwe. Ndizera ko tuzokora ibishoboka turabe yuko twoshobora kurengana. Nyakuko abakunzi ba Vitaro ngo biteze insinzi kuko n'umugwi wa Vitaro ntiworoshe uramaze gushika kure nkuko bishikirizwa n'umwe muri bo, isagahamagarira bagenzi we kuguma nyuma y'umugwi wabo ngo binashobotse bazowuherekeze. Vitaro si umugwi woroshe na Yanga si umugwi woroshe, subamwe dukina na Yanga ajya iyo muko murakina n'urukino rw'ibihugu byegeranye nuvuga ngo uramutsinda cyangwa aragutsinda. Ekipe jenda yizeye ndize kutosha kuronga intsinzi kubera Vitaro ni ekipe kuva na kera imenyereye amahiganwa. Ico nobwira abafana bashira ubwoba, bare gusubira amaboko inyuma, bayemere bazi ko ari ekipe ikomeye, dushire hamwe dutangiye ingufu muri ekipe tuje kuraba umugwi wacu bishobose muri Tanzania afise uburyo tuje kwasista yo match dutera intege ekipe yacu ya Vitaro. Tubandanirize mu nkino z'amaboko za basketball aho mu mpera zino ndwi higanwa rya VBA rizoba ririko rirabandanya. Kuri wa gatandatu umugwi wa Dinamo uzokina na Kerne isaha 3, New Star uhure na Remesha igihe cy'isaha 5, umugwi wa Rezipo ukina na Jimukana igihe cy'isaha 7 n'igihe cy'isaha 9 umugwi w'Urunani bakire Tigers. No ku munsi w'Imana inkino zizobandanya, umugwi wa New Star uzokina n'umugwi wa Rezipo igihe cy'isaha 3, umugwi wa Jimukana uhure na Dinamo igihe cy'isaha 5, umugwi wa Remesha uhure na Tigers igihe cy'isaha 7, nayo umukino wa nyuma gusaha 9 umugwi wa Kerne uzokwakira umugwi w'Urunani.